Abogadukuna parimariscanta uyariykuspankum Tribunal Constitucional Magistradukuna iskay kaja audiencia huñunakuyta internet nintakama ñawparirachinku. Chaypim botanallapaqña sajirunku tawa chunka constitucional hatipaykunata. Iskun horas kimsa chunka minutos niyuq achikyay pacham hallarirurqa amparo mañakuyuwan. AGEPER S.A. mañarukurqa Superintendencia Nacional de Aduanas y de Administración Tributaria SUNAT wasipa contrampi hinallataq Economía Finanzas Ministeriopa contrampiwan. Chay hinallataqmi botanallapaqña sajirunku Corporación Lidley S.A. amparo mañakusqanta SUNAT wasipa contrampi Tribunal Fiscalpa contrampiwan. Huñunasqa magistradokunam kimsa chunka iskayniyuq habeas corpus mañakuykunata botanallapaqña sajirunku. Hanchis amparo mañakuykunata hinallataq huk proceso cumplimiento mañakuyta. Ancash, Arequipa, Ayacucho, Callao, Cusco, Huaura, Junín, Lima, Piura, Puno, hinallataq tacna llaqtakunamanta apachisqakunata. Internet nintakama ruwachisqa audienciapim tinkuranakurqaku Tribunal Constitucional Umalliq Marianela Ledesma Narváez, hinaspapas Manuel Miranda Canales, Ernesto Blume Fortini, Carlos Ramos Núñez, José Luis Ardón de Taboada, hinallataq Eloy Espinosa Saldaña Barrera, magistradokuna. Vicepresidente Augusto Ferrero Costa, mana tinkuycanakurqachu, samanan punchawkunapi kasqanrayku. Audienciatam hawarachimunku Internet nintakama.